Godzilla, king of the monsters, alive, surging up from the depths of the... Ya, perakiraan cuaca hari ini telah diperkirakan cuaca mungkin agak buruk. Jo, nasib-nasib Anda buruk karena jodoh Anda terlihat. Jadi selamat berjuang, mudah-mudahan nampak jodoh Anda. Kalau tidak jodoh kawan, ambil saja, tidak apa-apa. Yang penting ada jodohnya ya. Kita nyanyi ya. Itulah 2, 3. Oke, ready? Aku tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Aku tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Alah marato iyonan bujang-bujang, mangana untuang tio malam nyolalo surang. Hari malam onde taraso panjang, pangana jauh pikiran malayang. Aku tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Ya, nasib. Yo dingin lagi jadi ya. Ada kau tahu dan model kau keadaannya. Cak babini dan tadi pagi lah. Nampak jago lah bumbah lo penganai. Tadi pagi apa hai? Diajak malam kau lah buka lo penganai. Ya. Nasib. Tak bujang. Aku tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Aku tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Yola mangaluah bantanan jola salimui, Allah tapi bulu manjadilah sarang samui. Owe la rasa kasuah samojo kapindiang, dek diri ko entah bilo kabasan diang. Aku tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Tiap bulan balik banta panjang aja. Sekali 2 minggu nak salimui kau bat cuci tarus ya. Alah batu ka baunya. Bahasa boleh. Pandan aku. Ya. Gara-gara perkiraan cuaca tadi je kok. Cuaca itu ada dan perkiraan aja lain. Timur jalan nasib tu. Kau tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Kau tahu densa dingin ko hari, anca babini den pagi tadi. Makan surang lalu surang, cuci baju kalondri, dek ulah badan alun juala babini. Apa lagu no pitih banyak lah bakambui, indah babini minta jelas sure anyoy. Kok tahu densa dingin ko hari, anca babini den patang ya oma. Kok tahu densa dingin ko hari, carian ma Allah kini budi bini.
ngurus surat anyui kok. Ay. Kok ngurus KTP ala jaleh tampe. Kok ngurus SIM tu tantu jadi malah tak itunya. Ana ngurus kakak ala jaleh nya. Lan surat anyui kok di mana? Tak mungkin lo pinteh di buago dong. Entah surat anyui na lain kita sebut dewa. Ayo jaya ingin malam pun jadi gadang bang pusing ada. Bang pusing tu lah gadang. Tu diang deh. Hoi, mana kalian memakai di teras saya tadi? Memakai baju tahun 70-an lah. Ini tahun 2006 lah, tahu ya enggak? Ibu keberang je, emang ibu punya rumah kau? Iya, betul. Masuk ibu ke dalam, biar kami bayi deh. Mode. Nah. Kok bentau sadingin ke hari